Laengz zingh Tin-Hungh. Nor bun mbuo wuov zorqv norm ziangh hoc lengc jeiv nyei fungx bun Tin-Hungh oc. Yie longc dien ziangh hoc zunh Ziouv nyei doz benx wuov, ih hnoi se benx da'nyeic norm leiz-baaix yiem cietv hlaax oc. Nor mbuo nyei hoc dauh ih hnoi gorngv taux wuov, yiem sienx fim cuotv daaih, se wuov mbuo mangc taux sienx fim nyei jauv. Ih hnoi bun mbuo, mbuo sienx Tin-Hungh oc, nor mbuo zuqc maaih sienx, maaih naaiv norm sienx fim. Wuov norm leiz-baaix gorngv taux haaix nyungc? Gorngv taux, mbuo jangx duqv nyei fai? Wuov norm leiz-baaix Ging-Sou hoc dauh, maiv maaih jangx duqv oc. Maiv maaih jangx duqv. Yie naaic gaax mbuo. Mv benx nyei oc. Mbuo zuqc jangx nyei oc. Ging-Sou hoc dauh wuov, zunh doz hoc dauh wuov. Jiex norm leiz-baaix yaac naaic, norm leiz-baaix se wuov sienx fim, yiem sienx fim cuotv daaih. Hnangv naaic, mbuo jiex norm leiz-baaix mbuo mv jangx nor, baeqc baeqc wuov mbuo zunh doz nyei hoc dauh mbuo mv duqv oc. Yie ganh yaac mv duqv, wuov mbuo haih tengx jienv jangx nyei fai, haih duqv nyei fai mv haih duqv oc. Mbuo zunh doz nyei waac naaiv se jienv nyei, bun mbuo longc taux sienx fim nyei jauv ih hnoi. Se dongh naaiv sienx fim se wuov hnangv taux mbuo yiem mbuo mangc maiv buatc nyei jauv, mbuo hnamv jienv sienx jienv haaix nyungc wuov, benx sienx fim. Sienx fim se mbuo Yesu mienh nyei sienx fim, mv zeiz haaix nyungc sienx nyei sienx fim oc, mv baac mbuo Yesu mienh sienx fim. Wuov sienx naaic, mbuo zuqc sienx jienv aqv. Liuz mv baac maaih wuov norm fim wuov, wuov norm fim naaic yiem haaix? Yiem mbuo nyei mba'nziu gu'nyuoz oc. Yiem mbuo mba'nziu gu'nyuoz benx heuc sienx fim. Yiem mbuo hnyouv gu'nyuoz fim wuov norm dorngx wuov, yiem mbuo hnyouv mbu'ndongx benx fim wuov norm dorngx wuov, se heuc sienx fim. Se gorngv mbuo mv gaengh sienx Yesu nor, mbuo mv maaih norm sienx fim. Mv hiuv duqv naaiv nyungc sienx fim. Mv baac mbuo sienx Yesu mbuo maaih naaiv norm sienx fim. Ging-Sou gorngv taux sienx fim nyei jauv. Yiem mbuo nyei naaiv nyungc Naa^saa^letv jiu-baang oc, mbuo heuc article of faith. Article of faith, ninh heuc wuov sienx fim, sienx dingc nyei sienx fim yiem mbuo sienx nyei jauv. Hnangv naaic bun mbuo mangc taux ih hnoi se gorngv taux, janx waac gorngv the results of faith. The results of faith. Yiem sienx fim cuotv daaih. Se gorngv yie maaih sienx fim, yie haih zoux duqv naaiv deix sic. Meih mv maaih sienx fim, meih mv haih zoux naaiv deix sic, naaiv deix jauv. Yie mv maaih sienx fim, mv haih zoux, meih maaih, meih haih zoux nyei. Nor mbuo doqc Ging-Sou mangc gaax yiem naaiv Hipv^lu Sou wuov, 11 zaang da'1 yiemc da'8 yiemc oc. Hipv^lu 11 zaang da'1 taux da'8 oc. Sienx fim, da'1 yiemc, sienx fim se sienx dingc mbuo maaih lamh hnamv oix duqv nyei, za'gengh oix duqv. Yaac sienx dingc mbuo mangc maiv buatc nyei, za'gengh maaih. Da'nyeic, loz-hnoi mienh weic maaih sienx fim duqv Tin-Hungh a'hneiv ninh mbuo. Da'faam, weic mbuo maaih sienx fim, mbuo cingx daaih mengh baeqc Tin-Hungh kungx gorngv cuotv waac hnangv, ziouc zeix cuotv maanc muotc daaih. Da'feix, weic Aa^ndam maaih sienx fim, ninh longc ziec bun, weic Aa^mbin, Aa^mbin maaih sienx fim, ninh longc ziec bun Tin-Hungh nyei ga'naaiv gauh longx Kaa^in nyei. Tin-Hungh yaac zipv Aa^mbin ziec nyei ga'naaiv, ziouc bun cing Aa^mbin zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Weic ninh maaih sienx fim, maiv gunv ninh daic mi'aqv, se hnangv ninh corc gorngv jienv waac nor. Weic Enokv maaih sienx fim, Tin-Hungh zipv ninh faaux mi'aqv. Ninh maiv zuqc daic, maiv maaih haaix dauh lorz duqv buatc ninh, weic zuqc Tin-Hungh zipv ninh faaux mi'aqv. Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh maiv gaengh zipv Enokv faaux wuov zanc, Enokv zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Da'luoqc, se gorngv mienh maiv maaih sienx fim, maiv haih zoux bun Tin-Hungh a'hneiv. Weic zuqc haaix dauh daaih lorz Tin-Hungh, oix zuqc sienx za'gengh maaih Tin-Hungh nyei, yaac sienx Tin-Hungh ceix zingh nyeic bun longc hnyouv daaih lorz ninh wuov deix mienh. Da'cietv, weic Noyaa maaih sienx fim, Tin-Hungh cingx mbuox ninh mbungh nqa'haav hingv maiv gaengh buatc nyei sic. Noyaa taaih Tin-Hungh, ziouc ei jienv Tin-Hungh mbuox nyei waac zoux. Ninh gapv toux nzangv daaih weic njoux ninh nyei hmuangv doic. Hnangv naaic, weic Noyaa maaih sienx fim, ninh dingc baamh gen nyei zuiz yaac duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh duqv nyei buonc. Da'betv, weic Apc^laa^ham maaih sienx fim, Tin-Hungh heuc ninh cuotv mingh taux laengz ceix bun nyei, laengz ceix bun ninh nzipc nyei deic-bung. Ninh muangx Tin-Hungh nyei waac. Ninh cuotv mingh zungv maiv hiuv duqv ninh mingh haaix. Dongh naaiv oc, sienx fim, mbuo hiuv duqv wuov Tin-Hungh heuc mbuo zuqc maaih sienx fim. Yesu mbuox mbuo zuqc maaih sienx fim se dongh mv nyungc sienx fim. Weic loz-loz hnoi mienh maaih sienx fim, ninh mbuo zoux nyei sic bun cing za'gengh cuotv daaih. Hnangv naaic gorngv sienx fim yiem zoux nyei sic cuotv daaih. Se gorngv mbuo maaih sienx fim, mbuo haih zoux duqv nyungc-nyungc, haih zoux duqv longx bun mienh. Maaih sienx fim. Maaih sienx fim mbuo haih hnamv mienh, haih hnamv ganh dauh, haih hnamv mbuo biauv-hlen mienh. Mbuo maiv hengx haih nzaeng jaax, maiv hengx zoux ciouv, maiv hengx waaic nyei jauv, maiv hengx a'hneiv, maiv a'hneiv waaic nyei jauv. Hnangv naaic maaih sienx fim zoux nyei sic za'gengh bun cing wuov zoux cuotv daaih nyei jauv. Noyaa maaih sienx fim ninh gapv douz nzangv. Aa^ndam maaih sienx fim oc, ninh zoux cuotv nyei sic. Aa^ndam, Noyaa maaih sienx fim ninh gapv nzangv. Apc^laa^ham maaih sienx fim ninh muangx Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh mbuox ninh mingh, Apc^laa^ham aac, mingh dongh yie bun meih duqv hitv, duqv nzipc wuov norm deic-bung oc. Ninh maiv hiuv duqv Tin-Hungh mbuox ninh mingh haaix norm dorngx. Ninh nzipc nyei deic-bung naaic yiem haaix, Tin-Hungh mbuox ninh mingh wuov. Ninh cuotv mingh, ninh mv hiuv duqv mingh oix zuqc mingh haaix, mv baac ninh mingh aqv. Mingh gau liuz, nyiex jienv hneiv, nyiex jienv nyungc-nyungc nyanc hopv mingh aqv. Mingh mingh gau, Tin-Hungh taux, Tin-Hungh mbuox ninh yiem wuov norm dorngx, ninh ziouc hitv wuov. Hnangv naaic ninh duqv nzipc norm deic-bung, Apc^laa^ham. Weic Enokv maaih sienx fim oc, ninh zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Ninh ziangh haaix faaux tin-dorngh mi'aqv. Tin-Hungh zipv ninh mingh mi'aqv. Mv dauh Enokv naaiv, ninh maaih sienx fim. Tin-Hungh gorngv ninh zoux duqv horpc, Enokv zoux duqv horpc ninh nyei hnyouv, ninh, Tin-Hungh ziangh haaix zipv Enokv faaux tin-dorngh mi'aqv. Maiv maaih haaix dauh lorz duqv buatc Enokv. Maiv maaih haaix dauh hiuv Enokv yiem haaix, lorz mv buatc sei naaiv baamh gen. Yiem naaiv, yiem mbuo naaiv ndau-beih lorz mv buatc Enokv nyei sei. Liuz aeqv, mienh sai hiuv duqv Enokv, Tin-Hungh zipv ninh faaux mingh mi'aqv. Liemh sei faaux mingh mi'aqv, liemh sin mingh mi'aqv. Mv zeiz yiem wuov ndau lorz mv buatc mi'aqv Enokv. Tin-Hungh gorngv ninh, Enokv zoux duqv horpc ninh hnyouv. Weic Aa^mbin, Aa^mbin mbuo i muoz, Aa^mbin caux Kaa^in mbuo i muoz oc. Hnangv nor, ninh nyei gorx, ninh nyei gorx zoux mingh buonv orv nyei mienh oc. Dorh ga'naaiv mingh ziec bun Tin-Hungh i muoz. Kaa^in zoux liangx-ndeic longx nyei mienh, ninh zoux liangx-ndeic jienh nyei mienh nyei yietc dauh Kaa^in. Liuz ninh gorx Aa^mbin mingh buonv orv. Liuz nzunc, maaih nzunc ninh mbuo dorh ga'naaiv mingh fongc horc bun Tin-Hungh. Tin-Hungh oix ninh mbuo buov ziec ga'naaiv bun ninh, bun Tin-Hungh. Loz-hnoi se Yesu mv gaengh daaih, ninh mbuo buov ziec ga'naaiv bun. Liuz aeqv, i muoz dorh ga'naaiv mingh taux buov ziec bun Tin-Hungh nor, ninh gorx nyei mv ndongc ninh youz nyei longx, weic zuqc ninh youz nyei njang-ndeic ga'naaiv oc, cun-gaeng njang-ndeic ga'naaiv liuz aeqv, torngv daauh dorngx cun-gaeng njang-ndeic ga'naaiv longx nyei. Liuz nzunc hnoi ninh mbuo mingh, dorh mingh bun Tin-Hungh aqv. Tin-Hungh buov ziec bun Tin-Hungh, Tin-Hungh haiz Aa^mben nyei gauh longx, gauh horpc hnyouv. Tin-Hungh horpc hnyouv haic. Kaa^in nyei, Tin-Hungh mv horpc hnyouv. Nzunc hnoi hnangv nor zoux. Kaa^in zorqv ninh youz, nduov ninh youz faaux jiex ndeic mingh, duqv mingh ndeic mingh hlaax go miuv oc, ninh mbuo nyei ndeic. Kungx gorngv, Ging-Sou kungx gorngv, ninh Kaa^in nduov jienv Aa^mben oc, mingh jiex ndeic daix guangc mi'aqv. Liuz hnangv naaic, Kaa^in gorngv hiuv duqv Aa^mben nyei ga'naaiv gauh longx, Tin-Hungh horpc hnyouv ninh youz, mv horpc hnyouv ninh gorx, nor ninh gorx jiex jiex daaih zorqv ninh youz daix guangc mingh, zorqv ninh youz daix mi'aqv. Yiem naaic daaih, mv baac daix liuz mv mbueiz oc, bingx mv mbueiz Tin-Hungh. Tin-Hungh hiuv nyei. Tin-Hungh gorngv, Kaa^in aah, meih zoux haaix nyungc bun meih youz? Kaa^in gorngv, Yie corc zuqc aengx goux nyei youz fai? Mv baac Tin-Hungh hiuv nyei oc. Tin-Hungh buatc ninh zoux nyei sic nyei. Aa^mben nyei nziaamv liouc njiec, king wuov ndau mingh liouc njiec ndau. Ninh gorngv, Yie buatc meih zoux nyei sic nyei. Tin-Hungh gorngv mbuox Kaa^in, Aa^mben oc, ninh gorngv, Yie buatc meih zoux nyei sic nyei. Ninh nyei nziaamv liouc cuotv daaih, morngx jienv nzuih yiem ndau-beih, morngx jienv nzuih gox yie. Tin-Hungh nor gorngv Kaa^in. Nor Kaa^in oix zuqc dingc zuiz nyei oc, oix zuqc dingc zuiz. Zoux njoux huaax, Tin-Hungh bun ninh cuotv jauv mingh zoux njoux huaax lorz jienv mingh, bun meih mv duqv nyanc yiem naaiv mingh, bun meih oix zuqc daic, aengx maaih mienh aengx daix meih daic fih hnangv nyei. Hnangv naaic Tin-Hungh se gorngv ih zanc ih jaax hnoi mbuo baamh mienh oc, maaih daix jaax nyei jauv, maaih daix mienh nyei jauv, se weic naaiv deix ih muoz yiem loz-hnoi daaih liuz linh jienv mingh oc. Zoux zuiz nyei jauv, zoux mv horpc Tin-Hungh nyei jauv, Tin-Hungh nouz nyei zuiz se Aa^ndam mbuo i hmuangv oc, Aa^ndam mbuo i dauh zoux daaih. Hnangv naaic daix mienh nyei jauv se Kaa^in mbuo i dauh i muoz zoux daaih nyei jauv, linh jienv daaih ih jaax mbuo mienh daix jaax. Mbuo setv maengc, setv mienv maengc mbuo, mbuo zoux naaiv baamh mienh. Liuz zuiz nyei jauv oc, camv nyungc Tin-Hungh mv horpc hnyouv, mingh baaix miuc-fangx ziex nyungc, zoux njaaux nyei jauv ziex nyungc, zoux mv lunx horngc nyei jauv ziex nyungc, zoux bungx faatv mienh, zoux mangc mienh mv faam mueic nyei sic ziex nyungc, zoux daix mienh nyei jauv ziex nyungc. Hnangv naaic ih zanc naaiv deix Ging-Sou nyei waac gorngv taux naaiv. Tin-Hungh, mbuo maaih sienx fim nor mbuo zoux mv deix yietc zungv zoux duqv cuotv nzengc. Mv deix biei dauh biaa dauh janx zoux sienx Tin-Hungh longx nyei yietc dauh janx, biaa dauh janx zinh baan mienh ndaangc jiex mbuo sienx Tin-Hungh yiem loz-hnoi liuz aeqv, daic mingh nyei ziangh hoc, naaiv deix mienh nyei lingh wuonh corc se duqv yiem caux jienv Tin-Hungh yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Mv baac Ziouv Yesu daaih ziangh hoc dongh mv deix mienh, dongh mv baan mienh oix caux jienv Yesu daaih, aengx se lingh wuonh hnangv, daaih zipv mbuo yiem ih zanc mbuo yiem naaiv baamh gen nyei mv deix naaiv hnangv nor. Daaih bun mbuo duqv hiuv nyei waac oc, yiem naaiv introduction oc, njien-youh baengh orn bun taux zoux mbuo, bun taux mbuo zoux die nyei mienh. Dauh dauh maaih sienx fim, maaih wangc siangx jiex liuz die nyei hnoi oc, maiv maaih jiex liuz die hnoi yiem naaiv mingh bun mbuo wangc siangx oc. Naaiv se gorngv taux die hnoi se mbuo benx die hnoi jiex daaih lorqc, mv baac mbuo zoux die mv deix naaiv yietc zungv oc, weic zuqc Noyaa mbuo, Apc^laa^ham mbuo, ninh mbuo zoux nyei, mbuo maaih sienx fim. Hnangv nor bun taux mbuo zoux die mienh mv deix naaiv mbuo dorh jienv mbuo nyei hmuangv-doic liuz aqv, mbuo maaih zoux maaih sienx fim nyei yietc dauh, zoux bieiv nyei yietc dauh yiem Tin-Hungh nyei jiu-baang fai yiem Tin-Hungh biauv zong mienh gu'nyuoz. Mbuo zoux die mbuo zuqc dorh mv deix longx nyei jauv bun mbuo nyei hmuangv-doic, bun maaih sienx fim liuz haih dorh mbuo nduov hmuangv-doic haih bieqc Tin-Hungh nyei guoqv, bun mbuo haih duqv longx, bun taux mbuo zoux die mienh. Yiem Hipv^lu Sou 11 zaang naaiv, zaang Ging-Sou se dongh Tin-Hungh oix taaih ginx maaih sienx fim nyei mienh. Maaih biei nyungc sienx fim, maaih biei nyungc sienx fim haih nyei mienh, maaih sienx fim wuonv nyei mienh, sienx fim wuonv haic nyei mienh oc. Yiem naaiv deix Ging-Sou nyei waac, mv zaang Ging-Sou naaiv gorngv taux maaih sienx fim jauv, weic haaix dauh maaih sienx fim zoux haaix nyungc, haaix dauh maaih sienx fim zoux haaix nyungc hnangv nor. Tin-Hungh taaih ginx nyei, taaih ginx sienx fim hnangv haaix nor? Hnangv nor haih taaih ginx sienx fim? Tin-Hungh hnangv haaix nor taaih ginx maaih sienx fim nyei mienh? Baulo gorngv taux se gorngv mbuo maaih sienx fim haih zoux duqv cuotv daaih nyei sic se maaih buo nyungc oix gorngv taux. Mbuo maaih sienx fim maaih zoux cuotv daaih sic maaih buo nyungc gorngv taux. Da'yietv nyungc, weic maaih sienx fim, mbuo cingx haih bieqc hnyouv. Yiem Janx-Waac gorngv, by faith we understand. Mbuo maaih sienx fim nor mbuo bieqc hnyouv, bieqc hnyouv hnyouv. Mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo sienx longx, mbuo bieqc hnyouv Tin-Hungh. Mbuo maaih sienx fim naaic. Maaih sienx fim nyei mienh mv duqv guaih caux haaix dauh kuanv tien oc. Maaih sienx fim mienh mv duqv guaih caux haaix dauh daanh Tin-Hungh. Maaih sienx fim mienh mv duqv guaih dorh mienh mingh gorngv. Maaih sienx fim mienh mv duqv guaih ki Tin-Hungh. Haaix dauh ki Tin-Hungh ganh haiz diev mv duqv, haiz mv oix caux ninh mbuo gorngv, zuqc lorz jauv biaux, lorz jauv simv nqoi gauh longx. Maaih sienx fim mienh, maaih sienx fim nyei mienh hnamv mienh, maaih noic mangc duqv cuotv nyei. Weic nor ninh baaix gorngv cuotv mbuo maaih noic nyei jauv. Mbuo maaih noic, mbuo seix hnyouv nyei sic caux maaih noic. Hnangv naaic, maaih sienx fim maaih mv deix nzengc mi'aqv, cover nzengc mi'aqv. Maaih sienx fim nor mbuo hnamv mienh, mbuo hnamv ganh dauh. Maaih sienx fim mbuo hnamv mbuo nyei auv nqox, auv hnamv mbuo nyei fu'jueiv. Maaih sienx fim mbuo hnamv mbuo nyei jiu-baang laanh hnamv laanh. Yiem mbuo jiu-baang gu'nyuoz laanh hnamv laanh, mv maaih haaix nyungc kuonx zuqc mbuo. Da'yietv nyungc se sienx fim se sienx dingc mbuo mangc maiv buatc nyei. Ga'naaiv za'gengh maaih. Yiem da'yietv yiemc wuov, jang mbuo doqc Ging-Sou da'yietv yiemc wuov, sienx dingc mangc maiv buatc ga'naaiv za'gengh maaih nyei. Hnangv nor za'gengh maaih. Ninh gorngv, things the natural eyes has never seen. Yiem waac gorngv mbuo m'zing mangc mv buatc nyei, mbuo mangc mv buatc mv baac za'gengh maaih nyei, mbuo mv hiuv duqv nyei, mv baac za'gengh maaih sienx dingc. Hnangv naaic mbuo sienx nyei, mbuo sienx nyei sienx fim se, yie mbuo Yesu mienh yie mbuo sienx dingc. Yie mbuo sienx, yie mbuo maaih sienx fim se dongh mv nyungc sienx fim oix zuqc sienx gorngv mangc mv buatc nyei ga'naaiv za'gengh maaih nyei, mangc mv buatc Tin-Hungh za'gengh maaih nyei. Tin-Hungh za'gengh zoux mv deix sic bun yie mbuo nyei, za'gengh maaih tin-dorngh nyei, yie mbuo zuqc sienx jienv mangc mv buatc nyei ga'naaiv. Mv baac mangc duqv buatc nyei, Ging-Sou gorngv mangc duqv buatc nyei yietv jiex nzengc mi'aqv. Ih zanc mbuo zungv duqv liuz aqv. Mbuo mv maaih dorngx hnamv aqv. Mv baac mbuo sienx Yesu naaiv mbuo mangc mv buatc nyei, mv gaengh taux, mv gaengh cuotv, mv gaengh mbiaangx yaangh oc. Mbuo zuqc hnamv jienv, mbuo zuqc sienx jienv. Weic hnangv naaiv cingx daaih Ging-Sou ninh heuc laauc yaangh nyei sou. Mbuo buonv Ging-Sou nqa'haav laai buonv Ging-Sou laauc yaangh nyei jauv. Yo^han buatc laauc yaangh nyei jauv, heuc laauc yaangh sou. Mbuo buatc mbuo sienx nyei jauv mbuo zuqc hnamv jienv oc, maiv gaengh cuotv nyei wuov deix mbuo duqv. Meih oix longc norm cie fai oc? Oix longc norm cie daaih niouv fai? Ih zanc meih duqv mi'aqv. 2023 nyei cie oc. Naaiv jauv oix longc. Maaih deix mbuo duqv mi'aqv oc, duqv niouv jienv aqv. Maaih deix ih zanc mbuo buatc naaic mbuo zoux cuotv wuov, mv zuqc buov youh nyei cie oc. Mbuo cuotv longc battery niouv hnangv, niouv jienv mingh hnangv. Cuotv battery daaih liuz aqv, dorh jienv niouv jienv mi'aqv, mv zuqc buov youh. Mbuo hnamv jienv oix longc naaic oc. Mv baac naaic norm cie naaic mbuo buatc jienv aqv, zungv cuotv daaih, cuotv daaih lauh aqv oc. Maaih norm cie oc, cie ndau mv baac haih ndaix nyei nyungc wuov, aengx zungv cuotv daaih. Haiz mienh gorngv hnangv buatc, buatc aengx cuotv daaih oc. Naaiv deix naaiv yietc zungv mbuo mv zuqc hnamv aqv. Mbuo zuqc mbuo sienx naaiv se cuotv daaih buatc jienv aqv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh naaiv, mbuo norm sienx fim naaiv, mbuo sienx Tin-Hungh mv gaengh buatc. Tin-Hungh mv gaengh buatc, Tin-Hungh mv gaengh daaih. Mbuo mv gaengh buatc buangh Tin-Hungh. Tin-dorngh mbuo mv gaengh buatc. Tin-dorngh aengx maaih joux aengx gorngv yiem, tin-dorngh yiem haaix? Tin-dorngh yiem mbuo nyei hnyouv. Naaiv tin-dorngh yiem mbuo nyei hnyouv se weic mbuo sienx jienv, mbuo sienx jienv norm sienx fim, zuic jienv mbuo nyei hnyouv, mbuo haiz a'hneiv nyei, haiz hnamv jienv nyei. Hnangv naaic yie mbuo oix zuqc mingh nitv Tin-Hungh. Se gorngv yie mbuo mv maaih sienx fim, yie mbuo mv la'guaih oix mingh buoqc zaangc Tin-Hungh lorqc. Zoux leiz-baaix lauh deix nqemh lauh haic, mv oix. Baaux nzung naaic mv haiz taux normh, mv haiz jiex bieqc nyei normh. Muangx Ging-Sou nyei waac yaac mv haiz bieqc nyei normh. Zeiz nyei fai? Daaih zoux leiz-baaix haiz oix zoux, oix zueiz nqa'haav maengx hnangv, aav dangh zueiz lauh deix oix zuqc nzuonx ndaangc aqv. Mv maaih sienx fim mienh hnangv nor. Hnangv maaih sienx fim mienh oix zueiz mv ndaangc muangx longx deix, oix zoux leiz-baaix yaac haiz mv lauh, zungv haiz mv lauh, zoux haaix nyungc yaac haiz oix tengx jienv zoux, oix nduov support jienv zoux. Hnangv gorngv yie oix zoux haaix nyungc, meih saeng-daqv support jienv yie nor, meih maaih sienx fim oc, ninh oix support jienv yie zoux. Naaiv nyungc maaih sienx fim haiz mv lauh, haiz oix tengx jienv zoux nyei jauv yiem naaic. Naaiv bun mbuo mangc taux naaiv se gorngv taux yiem wuov da'nyeic yiemc, weic hnangv naaiv nor, Tin-Hungh kungx longc nzuih gorngv cuotv waac hnangv, ziouc haih zeix cuotv lungh ndau caux maanc muotc daaih aqv. Yiem da'faam yiemc wuov, lungh ndau Tin-Hungh longc waac gorngv hnangv, zeix cuotv daaih. Tin-Hungh mv zuqc longc buoz nanv jienv nzuqc ndaauv fai nanv jienv bouv fai zeix haaix ndau, zeix ndau zeix lungh oc. Tin-Hungh mv zuqc longc deix jangx. Ninh gorngv waac hnangv. Yietv gorngv waac gengh benx mi'aqv, yietv gorngv waac gengh benx mi'aqv. Hnangv naaic loz-hnoi mbuo ceix fuc nyei oc. Loz-hnoi yaac ninh gorngv ndiangx haih gorngv waac, miev haih gorngv waac, mbuo gaeqv ndiangx, mbuo goix ndiangx nor zuqc caux ndiangx bungx leiz. Mbuo mv bungx gorngv hingh ndiangx, mv duqv goix ndiangx. Hnangv nor ni, hnangv naaic Tin-Hungh gorngv cuotv waac zeix cuotv maanc muotc, zeix ndiangx, zeix koiv, zeix ndau, zeix lungh, zeix mbuo baamh mienh oc. Mv deix naaiv Tin-Hungh longc sienx fim. Hnangv naaic mbuo mengh baeqc mv deix mbuo zuqc hiuv duqv. Da'nyeic nyungc, sienx fim se weic sienx fim mbuo haih tov Tin-Hungh. Yiem naaiv da'feix yiemc taux da'luoqc yiemc wuov, weic Aa^mbin maaih sienx fim, ninh longc ziec bun Tin-Hungh nyei ga'naaiv gauh longx Kaa^in nyei. Aa^mbin, ninh longc ga'naaiv, dongh jangx gorngv wuov oc, ninh nyei youz ziec bun Tin-Hungh ga'naaiv gauh longx. Kaa^in se ga'naaiv maiv longx oc, ninh ziec ga'naaiv bun Tin-Hungh ga'naaiv maiv longx, liuz Tin-Hungh maiv horpc hnyouv. Da'nyeic, weic Enokv maaih sienx fim oc, Tin-Hungh zipv ninh faaux mi'aqv. Yiem da'hmz yiemc wuov, Enoch was translated by the walk of faith. Se gorngv mbuo hiuv duqv Enokv maaih sienx fim, Enokv zoux horpc Tin-Hungh, mbuo yaac zoux hnangv Enokv nor. Zungv oix mbuo nyei liemh sin, naaiv mbuo yiem norm baamh gen naaiv mbuo zungv oix liemh sin mingh caux Tin-Hungh yiem. Mv baac ih zanc Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, mbuo maiv haih ziangh sin mingh tin-dorngh. Mbuo oix zuqc, mbuo nyei sin oix zuqc njiec ndau jaauv nie, weic zuqc mbuo nyei sin naaiv Tin-Hungh zeix longc nie zeix daaih, liuz bun mbuo nyei lingh wuonh mingh hnangv. Hnangv Yesu nor, panh nangh, lingh wuonh panh nangh. Fin-mienh gorngv, ninh faaux tin-dorngh mi'aqv loh, ninh mv yiem naaiv oc, gorngv mbuox Maa^li^yaa mbuo. Hnangv naaic, eix leiz se yie mbuo oix zuqc njiec ndau, yie mbuo zuqc, se gorngv yie mbuo nzuonx seix ziouc mbuo zuqc nzaangx njiec ndau yie mbuo sin. Cingx daaih hnangv nor maaih eix leiz gorngv oix zuqc jaauv nie, liuz mbuo lingh wuonh mingh. Yiem Enokv gorngv taux deix nyei muoz zoux nyei sic se zoux duqv horpc. Yiem Tin Deic Douh wuov oc, da'hmz zaang 21 taux 24 yiemc wuov, Enokv duqv 65 hnyangx, ninh duqv dauh dorn, mbuox heuc Me^to^se^laa. Duqv liuz naaiv dauh dorn, Enokv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, jiu tong 300 hnyangx, corc maaih dorn maaih sieqv nyei. Enokv nyei siouc nyuonh ziangh duqv 365 hnyangx. Enokv zanc-zanc caux Tin-Hungh jiu tong. Tin-Hungh dorh ninh mingh mi'aqv. Jangx naaic maiv buatc mi'aqv. Naaiv dauh Enokv se hnangv nor, ninh nyei maengc. Enokv daaih janx se ninh nyei maengc hnangv nor. Tin-Hungh dorh ninh mingh mi'aqv. Ninh caux Tin-Hungh jiu tong 300 hnyangx. Hnangv naaic se mv zeiz za'gengh wuov haaix nyungc mienh oc, ninh za'gengh kuv mienh, za'gengh jiu tong caux Tin-Hungh kuv mienh. Loz-hnoi mienh ziangh duqv 900 hnyangx, 900 lengh hnyangx, 960 hnyangx, lauh jiex dauh. Dongh naaiv dauh Me^tu^se^laa ziangh duqv 900 lengh hnyangx. Aa^ndam mv baac, Aa^ndam cuotv ndaangc seix yiem naaiv baamh gen naaiv lungh ndiev mv baac Aa^ndam ziangh duqv 930 lengh hnyangx hnangv. Aa^ndam nzuonx seix mi'aqv. Me^tu^se^laa ziangh duqv 960 lengh hnyangx. Hnangv naaiv ninh cingx daaih duqv, cingx daaih nzuonx seix, hnangv dauh janx ziangh duqv lauh jiex. Da'faam nyungc, weic maaih sienx fim mbuo muangx Tin-Hungh. By faith we obey God. Yiem da'cietv da'betv yiemc oc. Weic Noyaa njoux duqv, haih njoux duqv cuotv ninh nyei yietc biauv mienh, se weic sienx fim zoux nyei gong. Yiem da'cietv yiemc oc. Hnangv naaic Noyaa zoux haaix nyungc? Noyaa nqaai gorngv ziangh hoc mv baac baaux jiex mbong mingh, goix ndiangx, goix diuh domh ndiangx daaih yiem gapv nzangv, borqv borqv yiem gapv nzangv, zoux ninh nyei nzangv aqv oc. Weic zuqc Tin-Hungh mbuox ninh, ninh sienx Tin-Hungh. Tin-Hungh mbuox ninh, oix zuqc gapv zoux nzangv daaih, mv lauh aqv, yie bun nyungc-suiv-imx yiemx baamh gen, yiemx naaiv lungh ndiev. Se gorngv meih haih ei jienv nyei waac zoux nor, meih caux meih hmuangv doic maiv daic. Liuz meih gapv zoux nzangv daaih oc, oix zuqc yietc nyungc yietc doix saeng-kuv, lungh ndiev saeng-kuv naaiv nyungc yietc nyungc yietc doix, hieh zoih naaiv, yietc nyungc yietc doix caux jienv meih hmuangv doic bieqc norm nzangv. Zoux hlang ndongc haaix maaih ziex ndorqc, ndaauv maaih mbu'ziex zamh ndaauv. Ninh gorngv Tin-Hungh paaiv ziangx bun jienv ninh, ninh borqv borqv yiem wuov zoux ninh nyei nzangv oc. Mienh, da'bung mienh, ziangh nauz mienh jatv ninh gorngv, Noyaa mv nzang, Noyaa mv nzang zoux naaiv zoux deix sic. Weic dangh naaiv juix nyungc-suiv-imx oc, Tin-Hungh bun yiem wuom, bun koiv tong, koiv longx muonc tong daaih, yiemx jienv faaux aqv, siec hnoi siec muonz oc, yiemx daic lungh ndiev, yiemx daic mienh maanh, yiemx daic nyungc-nyungc nzengc aqv. Liuz faaux taux hlang jiex nyei mbong, mv maaih, siec hnoi siec muonz mv hlaav. Naaiv mienh daic nzengc. Noyaa yiem wuov nzangv gu'nyuoz, yietc njien yietc youh, jienv yietc nyungc yietc doix wuov saeng-kuv yiem wuov. Cingx daaih yiem naaic daaih cuotv mienh daaih ni oc. Nduqc norm wuom hapv liuz, aengx cuotv mienh daaih. Liuz Noyaa douc fienx ndaix ndaix daaih, daaih gorngv bun mbuox Aa^ndam, mbuox Noyaa mbuo, mv ndau maaih mienh, mv ndau mv maaih mienh. Mingh lauh haic oc, lorz mv duqv mienh oc, lorz mv buatc mienh. Zaangc mienv nyei mienh mbuo sienx gorngv wuov 12 zamh yietc biaav mbiaac, nduov mingh mv taux lorz mv buatc, maaih mv maaih mienh wuov dongh naaic oc. Noyaa mbuo gapv nzangv nyei naaic daic nzengc mi'aqv. Mv baac zengc norqc hnangv, liuz ninh mbuo douc fienx oc, ninh mbuo daix nzuonx daaih mbuox ninh mbuo, mingh gauh buatc ndorn nyei, liuz duqv ninh mbuo maaih wuom aqv norm dorngx. Hnangv naaic ninh mbuo douc fienx mbuox ninh mbuo gorngv mv baac mv buatc maaih mienh. Setv mueiz nyei waac oc, yiem naaiv, yiem da'nyeic wuov kang oc, weic Apc^laa^ham maaih sienx fim, cingx daaih Tin-Hungh heuc ninh cuotv jauv mingh. Tin-Hungh laengz bun ninh nzipc wuov norm deic-bung, weic zuqc ninh muangx Tin-Hungh nyei waac. Yiem da'betv yiemc oc, Apc^laa^ham muangx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo maaih sienx fim, mbuo oix zuqc ei Tin-Hungh nyei waac zoux, oix zuqc muangx Tin-Hungh jienv, zanc-zanc muangx jienv Tin-Hungh. Mv dungx leih Tin-Hungh go, hnangv naaic mbuo taaih Tin-Hungh. Setv mueiz waac da'yietv wuov gorngv, se gorngv mienh maiv maaih sienx fim, maiv haih zoux bun Tin-Hungh a'hneiv, weic zuqc haaix dauh daaih lorz Tin-Hungh oix zuqc sienx za'gengh maaih Tin-Hungh nyei, yaac sienx Tin-Hungh ceix zingh nyeic bun longx hnyouv, longx hnyouv daaih lorz ninh wuov deix mienh. Mbuo mv maaih sienx fim, mbuo mv haih hiuv duqv naaiv. Mbuo maaih sienx fim, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh ceix zingh nyeic bun dongh wuov longx hnyouv daaih lorz ninh wuov deix mienh. Mbuo maaih zuqc longc sienx fim, za'gengh sienx Tin-Hungh, dingc maaih Tin-Hungh nyei. Mbuo maaih sienx liuz Tin-Hungh nor, mbuo zuqc hnangv nor hnamv jienv, sienx jienv oc. Mv dungx tuix bouc, mv dungx faix hnyouv. Mv maaih Tin-Hungh mbuo maaih baengc haeqv deix mbuo, mbuo hnyouv faix aqv, mbuo tuix bouc aqv. Mv maaih Tin-Hungh mbuo, mv zien mv henv mbuo, mbuo loc hnangv nor hnamv jienv, hnangv nor nor mv tengx mbuo. Baac mbuo gengh sienx mbuo maaih Tin-Hungh nyei, mbuo sienx naaiv gengh maaih Tin-Hungh nyei. Setv mueiz nyei waac se hnangv nor mbuox mbuo. Da'nyeic, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, bun mbuo baengh orn nyei, bun mbuo nzoih, lomh nzoih dauh dauh zoux die nyei mienh, fai zoux maa nyei mienh yiem naaiv ih hnoi, mbuo fai zoux fu'jueiv mienh yiem ih hnoi naaiv mbuo oix zuqc maaih sienx fim yiem naaiv mv fatv Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo, dorh meih mbuo maaih sienx fim. Yiem nyei waac, yie nyei waac se, nduov, dorh mingh longc yaac tengx jienv meih mbuo, bun meih mbuo duqv benx kuv die fai kuv maa, dorh longx mbuo nyei hmuangv doic, yaac haih longc hnyouv, longc hnyouv muangx Tin-Hungh oc, gan longx Tin-Hungh. Aamen. Aamen. Hnangv naaic, ih hnoi nyei waac gorngv taux sienx fim nyei jauv, yie mbuo sienx liuz Tin-Hungh mv zeiz zoux a'nziaauc. Tin-Hungh za'gengh maaih nyei. Haaix dauh sienx liuz Tin-Hungh mbuo zuqc sienx za'gengh maaih Tin-Hungh, za'gengh zuqc maaih sienx fim zoux cuotv nyei sic. Liuz jiex daaih oc, wuov, mbuo nyei hiuv mengh waac, da'naaiv borqv jienv mingh oc.